Hnub no yog vas thib 11 lub 12 hlis 2024 mus rau 25 na. Tus no nruab dab no yog yawm txiv Npauj Xyooj, tus tom no yog dab laug Tooj tus yawm txiv, tus sab tom no yog peb tus pog Txawj Xyooj na. Hnub no dab laug Tooj ob niag ho zoo siab, ob niag ho muab ib tug nyuj los ua plig ces ho muab peb pog Txawj Xyooj ho yog peb yawm txiv tus muam hab no ces muab coj los khi teg ua plig ua ke na. Ces zoo siab rau peb tus laus no kuj tej ntxhais tej vauv tej kwv tej tij tej tub tej nyab sawv daws tuaj txhij tuaj txhua tuaj khi na, khi hlua, ib leeg khi ib txoj hlua. Tam sim no ces lawv muab lub khev no coj los rau yawm txiv, ces muab nyiaj ntau kawg lawm, saib lawm, ntev kawg lawm, tau nyiaj ntau kawg. Muab kuam txiv caj dab los ko, tau cov ntxhais thaij. Tus ntxhais, tus laus, tus tub tus nyab, lawv muab cov niag khev a tus taws no coj los auj rau thaub lawm. Rho tsis tau li lawm. Rho siv zog me ntsis thiaj tau. Rho kiag. Kawg li thiab lawm. Saib dawb, leej twg yog kev zoo siab rau cov laus, rau tej niam tej txiv tej pog tej yawg kom zoo siab kom tau koob hmoov ces ua thaum muaj zog thiab thaum noj tau no na sawv daws na. Saib ua kev kawm nawb. Ua li no mas thiaj li tau koob hmoov zoo heev nawb. No mas yog nyiaj xwb, nyiaj ntev kawg. Tus hnav lub tsho dub tom no yog dab laug Tooj yawm txiv. Tus tau cov nyiaj no no ces yog peb yawm txiv Npauj Xyooj na. Tus no yog Pus Txaj na. Thaij cia. Khev kub, teeb kub, teeb kub tau ib plhaw. Kuj zoo siab hab, kuj lom zem hab no na, ua li no na. Tus vauv, tus no tus vauv nyob rau tus yawm txiv na. Tus no yog tus txiv yawg na. Tus no yog peb tus Pus Txaj ces ho yog tus muam los yog tus phauj los yog na. Ces muab nqus coj lus khi hlua ua ke rau ntawm no. Ua kev zoo siab, ib leeg txhawb ib leeg lus, ib leeg txhawb ib leeg nraub qaum, ib leeg txhawb ib leeg ntag, ib leeg nqus ib leeg teg, kev zoo siab tom tej na. Li no na, coj nej los saib li no, xav li no na sawv daws. Zoo siab, zoo siab kawg.